Croeso chi unwaith eto i'r Gell a hithen tynnu at derfyn wythnos arall. Rwan, da ni'n byw mewn oes lle mae geiriau'n bwysig. Da chi'n gallu deall yr hyn rydw i'n y ddeud am fy mod i'n defnyddio geiriau. Da ni'n gwrando a chlywed llu o eiriau bob dydd ar y cyfryngau, ar y teledu, gan y teulu, mewn sgwrs efo'n cydweithwyr neu'n cymdogion. Da ni'n ei darllen nhw mewn llyfrau, ar sgrin ac mewn papur newydd. Maen nhw'n bethau defnyddiol, yn wir yn hanfodol yn tydyn nhw, ac yn drefn cwbl unigryw yn ein byd ni. Mae'n wir bod y gwyddonwyr yn gallu deithio ni bod anifeiliaid gwahanol yn defnyddio rhyw fath o iaith, ac eto cyfyngedig iawn ydy hynny. Cymharol ychydig o synes sydd yn eu ieithoedd nhw. Dynol rhyw sy'n llwyddo i greu geirfa mor eang, mor gymleth, a dynol rhyw sy'n dibynnu arnyn nhw i'r fath raddau. Ond da ni'n byw mewn oes lle mae'n hawdd pentyrru geiriau. Dwi ers dechrau'r cyfnod clo yma wedi llefaru dros 150 o filoedd o eiriau i chi yn y myfyrdodau yma. Mae'r stydi fan hyn yn llawn o lyfrau, a mae'n wir bod na ambell un efo ryw chydig o luni ynddyn nhw, ond mae'r rhan fwyaf yn llawn o eiriau i mi i'w darllen. Ac wrth gwrs y peryg wrth i ni bentyrru geiriau fel hyn ydy bod nhw'n colli hystyr. Naillai da ni'n gallu defnyddio nhw mewn ffordd esgeulus, neu da ni'n ddiog wrth wrando, heb ystyried yn union yr hyn sy'n cael ei ddeud. Ac wrth gwrs, da ni'n byw yn oes y soundbites lle mae ymadroddion yn cael eu taflu allan a maen nhw'n swnio'n dda, ond ydyn ni wir yn ystyried be maen nhw'n ei feddwl, be maen nhw'n ei olygu. Mae gwleidyddion yn aml wedi meistroli ar ddawn o daflu llwch i lygaid pobl efo ymadroddion slick. A mae yna ymadroddion eraill sydd yn cael eu cymryd fel gwirionedd, just achos bod nhw wedi cael eu hailadro dro ar ôl tro ar ôl tro. Pam raml ydych chi wedi clywed, enghraifft, yr hyn sy'n cael ei ddeud am grefydd? Mae crefydd ydy achos rhan fwyaf o ryfeloedd y byd. Wel, edrychwch ar y dystiolaeth a fe welwch chi bod llai na 5% o ryfeloedd y byd wedi cael eu creu gan grefydd. Ac yn wir, pan edrychwch chi ar yr 20fed ganrif, dyna'r ganrif fwyaf gweidlyd o safbwynt rhyfeloedd yn holl hanes y ddynolryw. A hynny wedi cael ei greu gan systemau anffyddiaeth. Rwan, dwi ddim yn dweud bod anffyddwyr yn waeth na pobl o ffydd pan da ni'n sôn am bethau fel hyn, ond mae dyn weithiau yn derbyn rhywbeth fel gwirionedd yn syml am ei fod o wedi cael ei ailadrodd dro ar ôl tro ar ôl tro. Pa mor aml da chi wedi clywed mae un o'r British values ydy goddefgarwch, tolerance. A mae pawb yn ei dderbyn o. Ac eto, da ni'n byw yn un o'r adegau mwyaf anoddefgar yn ein hanes ni, lle mae rhywun yn gallu cael ei erlyd yn ddidrigaredd am rhywbeth maen nhw wedi rhyw eiriau mae wedi osod ar Twitter neu wedi ddeud mewn rhyw gyfweliad. Ond os da ni'n gallu bod yn esgeulus efo geiriau, nid felly mae Duw. Mae eiriau fo yn wahanol. Yn gyntaf mae eiriau fo yn nerthol. Edrychwch ar benod gyntaf y Beibl, sut doth yn bydysawd i fod. Dywedodd Duw, bydded goleuni, a bu goleuni. Doedd dim angen rhyw ddyfais fawr, rhyw broses gymleth, rhyw amser hir i ddatblygu'r cysyniad. Roedd Duw yn deud a roedd o'n dod i fod. Felly doedd yr haul, y lleiad, y ser a'r byd a phopeth sydd ynddo i fod. Roedd Duw yn llefaru. Bellach ymlaen yn y Beibl, da ni'n clywed mwy am hyn, bydd y dod Duw trwy'r proffwyd Eseia. Fel y mae'r glaw a'r eira yn disgyn o'r nefoedd a heb ddychwelyd yno nes dyfrhau'r ddeiar a gwneud iddi daraddu a ffrwythloni a rhoi had i'w hau a bara i'w fwyta. Felly mae fy ngair
sy'n dod o'm gennau. Ni ddychwel ataf yn wag, ond fe wna'r hyn a ddymunaf a llwyddo am neges. Mae geiriau Duw yn ogystal â bod nerthol maen nhw'n eiriau gwir. Ynyddiau fake news pryd na wyddo mae fedrwn ni drystio'r hyn da ni'n ei ddarllen yn ei glywed. Mae dda cofio nad deud celwydd mae Duw pan fydd yn siarad. Fe ddydodd Iesu pan oedd o yn gweddio dros i ddisgyblion. Dwi'n gallu ddarllen yn Ioan pennod 17. Cysegra hwy yn y gwirionedd, meddai fo wrth ei dad. Dy air di yw'r gwirionedd. So oedd Peilat yn ceisio osgoi cyfrifoldeb trwy ofyn beth yw gwirionedd. Mi fedra Iesu ateb yn glir. Gair Duw ydy'r gwirionedd. Ond sut da ni'n gwybod beth ydy gair Duw? Sut da ni'n gwybod be mae Duw yn ei ddeud? Os di'r salmydd yn gallu deud, y mae dy air yn llusern i'm traed ac yn oleuni i'm llwybr. Yna, sut fedrwn ni ddod o hyd i'r gair? Fe gredodd y disgyblion mae gan Iesu yr oedd y geiriau yma i'w cael. Fe ddwedodd Pedr un tro pan oedd pawb yn cefnu ar Iesu, o arglwydd at bwy rawn ni, gen i ti y mae geiriau bywyd tragwyddol. A phan oedd Ioan yn meddwl am ffordd i gyflwyno Iesu wrth iddo fo sgrifennu i Efengyl. Fedre fo ddim meddwl am ffordd well o'i osod na fel hyn. Yn y dechreuad roedd y gair. Roedd y gair gyda Duw a Duw oedd y gair. A wedyn daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith ni yn llawn gras a gwirionedd. Ond wrth gwrs i ni, tydi Iesu ddim yma yn gorfforol efo ni, gallwn ni ddim i ffonio fo na mynd i stafell drws nesau i siarad efo fo fel petai yma. Ac eto, mi ddaru Iesu roed cymorth i ni. Fe ddydodd wrth y Pharisëd a'r ysgrifenyddion, yr ydych chi'n chwilio'r ysgrythurau, hynny di'r Hen Testament, oherwydd tybio'r ydych fod i chi fywyd tragwyddol yn ddyn twy, ond tystiolaethu amdana fi y mae y rhain. Oedd o'n deud, ydych chi'n gwybod be mae Duw'n ddeud? Mae o i'w gael yn yr ysgrythurau, yn yr Hen Testament wrth chi chwilio fanno a dod o hyd i fi. Ac yna, fe addawodd i'w ddisgyblion. Pan fyddai fo wedi mynd, bod yn mynd i anfon yr ysbryd glân, a phan ddaw ef ysbryd i gwirionedd, fe'ch arwain chi yn yr holl wirionedd. A mae'r eglwys felly ar draws y canrifoedd wedi cymryd fod gair y Duw yn gyfystyr i ni ar y Beibl. Yno, yn yr Hen Testament a'r Newydd, mae Duw wedi rhoi i eiriau yna i ni, wedi datguddio ei hun i ni. A trwy'r ysbryd glân, da ni'n gallu clywed llais Duw ei hunan siarad pan da ni yn myfyrio yn y gair hwn. A dyna pam os ydw i wedi bod yn pentyrru geiriau dros y misoedd diwetha. Mae'r bwriad bob tro oedd nid eich cyfeirio chi at fy noethineb eich hun, ond yn hytrach eich cyfeirio chi at wirioneddau y gair, y Beibl, sy'n yn cyfeirio ni at y gair, at yr arglwydd Iesu Grist, y gair a ddaeth yn gnawd yn mwyn ni. A dyna pam bod yr eglwys hefyd wedi rhoi pris ar bregethu, ar egluro gair Duw i bobl. Ac felly, ar ddiwedd wythnos, gael annog chi. Myfyriwch eto yn y gair. Myfyriwch yn y Beibl. Ymunwch efo ni os ydych chi isio ar ddydd Sul, ar fore dydd Sul, pryd y byddai i yn pregethu. Wsos nesaf os ydy Dyw'n caniatáu, yna mi fyddai i yn dod eto bore dydd Llun efo gair o'r Gell. Gadwch i ni weddio. Gwyn i fyd y sawl, nad yw'n dilyn cyngor y drygionus,
nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduriaid, nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. Diolch i ti o Dduw Tad am i ti roi i ni ddatguddiad ohono ti dy hun trwy roi y Beibl i ni. Helpa ni i ddarllen o ddeallus, i ddarllen o dan arweiniad yr Ysbryd Glân, ond i ddarllen o mwyn i ni gael dod o hyd i Iesu, ac wrth ddod o hyd i Iesu i ymddiried yn dda. Amen. Wel, gobeithio gewch chi brofi bendith Duw dros y penwythnos.